Presko ba daytoy makitkita? Ni Kumare Bertan sa met dita sumungsungad nga nakaunnat ti buokna. Suba talaga? Ay, isu nga talaga. Agpayso daytoy damag nga indanonda kaniak nga nagpa-rebond. Kumare Berta! Kumare Berta! Sika dayta? Ay na, apo kumare met. Dina la malasin metten. Ay na, nagpaunnata la ti buok, dina malasinen, kumare. Ay na, ni Kumare Berta daytoy, kumare. Ay, nagpintas met dayta buokmon, kumare. Apo, nakaunnat a. Ay wen, kumare. O, di kadi, nagpintas ya. Maikkat ti a, mare? Wen a, kumare. Ay na, apo met kumare met. Gapu ta nakaunnat ti buokkon, hanak mabigbigen. Siak daytoy, kumare. Your kumare, Kumare Berta. Nagpintas met ngamin, kumare. Pudno gayam di kunada nga nagpa-rebond ka, mare, a. Ket wen a, kumare, ta ni, ay na, apo, kasapulan nga ayatentayo iti bagbagitayo, kumare. Nga, nagpa-straight-ak met ti buoken, a, kumare. O, di ba, nagpintas? From curly to straight, kumare. Berta 2.0, kumare. Mano ngay met, mare, ti pinagpa-rebond mo? Ay na, apo, kumare. Nalaka lang, kumare. 5,000 pesos lang, kumare. Nalaka lang di 5,000 pesos, mare? Ay na, ket wen, kumare. Ay na, apo, nangingina pay di dadduma, kumare. 5,000 pesos lang daytoy, kumare. Sana all. Kitaem met, o, di ba nagpintas? Ita nakaaramid na straight na straight, kumare. Ket nagturod ka man, mare. Ay na, apo, kumare. Haan met nga nasakit ti agpa-rebond, kumare. Nabayag lang. Ay na, apo, makatangan ti nakatugaw. Ngem, ay na, apo. Sulit na sulit, kumare. O, kitaem met. Di ba? Kayatko nga sawen, mare, nagturod ka man nga nagpa-rebond ti nakangingina. Wen a, kumare. Ay na, apo. Saka lumabas-labas ditoy ayanko. Ta dika pay nakabaybayad ti utangmo kaniak. Nya. Adda singgerenka, ibagam nga awan kuartam. Ay, mare, itakan a. Innakon, kumare.